Allahu darsu on ko woni yilade ko khataru riya'i wa annahu min ash-shirk. Bone ko woni e yingo. Wadirgol yingo, wo wadirgol yingo ngon kadi haray hino jeya e shirku. Yo non o addanay en dalilji ko holli wonne ma si a wadiri yingo haray a wadi shirku. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on andi en yewtino ko feƴƴuno bakkatuji jeɗɗi halkayɗi ɗin. Ara nun kun ko ɓe fuɗɗorno ko shirku. Haray kadi Allah kadi o inni wo kala bakkatu mo goɗɗo maydi e muɗum si tawi shirku ala ton ara Allah on haray himo mo yafoyomo. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haray ko ɓuri añugol kon fof haray ko shirku. Bani Adam fof kañum gay ko ɗum non ɓuri e añugol ngol. Joni noon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadisi goo wo manata mo janguɗen mbawo ɗo kala on mayɗo la yushrik billahi shay'an hara o sirkanaɗi Allah hay e hunde kono hiki yeso ɗon dakhala aljanna o nata e aljanna. Wa man mata yushriku bihi shay'an kala mayɗo noon hara mo sirkani Allah ko fotta e gabbun zarra ko dakhalan nar o nata e yite. Joni noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam oɗo himo tawa e wasiyeji maɓɓe sakkitiɗi ɗi ɓe wasiyi ɗin so tawi ɓe faati. O wi honno wo khataru riya danger ko woni e waɗirgol yingo. Wa annahu no yingo ngon waɗirgol fiyo yi'ane ma fiyo nanane wo mina shirki ɗum ko jeeya ɗum e shirko. Wo an abi sa'idin wo ittama e oɗo bun qusal qala o wi'i sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu o nani ɓurnaɗo tagefo ngon hiɓe maaka na goɗɗo yetimo ko kanko nanani hoore makko konnum ɓe maaki wo iza jama Allahu al-awwalina si Allah moɓidiroyi aramɓe ɓen adaɓe tagefe ɓen tageɗe ɓen wal akhirun e sakkitiɓe ɓen fuu li yawmil qiyamati ka nyalande darngal wo li yawmin wonande nyallal la rayba fihi ngal sikke wo ala e muɗum. Adanoɓe tageɗe fewndo Adam alayhi salam ha hewti sakkitiyaɗo tageɗon e mofte Muhammad sallallahu alayhi wasallam fo moɓidiro yey hande kadi o waɗa e ayde wotere ko ɗum woni nde nyalande wiyete nyalande darngal ko nden nyande Allah inni yawma yaqumu nasu li rabbil alamin fo daro yo yeso Allah. Si ɗum ɗo fo moɓodiri ɗon wo yunadi munadin wo nodday ɗo nodday noddowo nodday. So o noddi di ma'ana ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala woni noddude ma ko kanko yamirta malaikaju haray yo noddu ɓe inna man kana ashraka fi amalin amalahu lillahi ahadan honɗum falyatlubu thawabahu min indi ghayrillah. Subhanallah. Wo man kana kala on latinoɗo ka aduna fewno wuri ashraka o kafiduno o sirkuno fi amalin e gollal amilahu ngal o golluno lillahi fi Allah ko fi Allah waɗirɗo ɗangal kano a kafiduno Allah e goɗɗum Allah inna falyatlubu haray yo ɗaɓɓu thawabuhu joddi ngal gollal makko ɗon min indi ghayrillah hara hinaka Allah. Bi ma'ana a golliga a juuli a hoori a hajji a zakki a jokki ennan a waɗi piiji moƴƴuɗi kono a wattori ton a bakodi Allah e goɗɗum nodda innawa kala wannoɗo ngal gollal ɗon kono himo bakidilan e goɗɗum yo yahu onmo kafidunolan e mum yo on ɗon yoɓitumo hande yoɓumo joddi ko golluno ko mimi maranamo ga joddi. Fa inna allaha no Allah aghna shuraka'i min ash-shirki ko kanko ɓuri alɗude e kafidede e kafuɓe ɓe kanko yiɗa kafidede kanko himo gaynani hoore makko. Fa inna allaha no Allah aghna kanko woni alɗuɗo ash-shuraka'i e kafidede e kafuɓe min ash-shirki e di kafidede ta goto kafidumo e makko himo gaynana hoore makko o besonnaki hay e goto kono foppu kan hino haton jini e makko. Haray o hadis o akhrajahu at-Tirmidhi ko imamu Tirmidhi woni ko yaltini hadis o ko selluɗo. Bi ma'ana en fo sen daroy ko yawmal qiyama kala golle ɗe golluɗen ga Allah landoyto en ɗe
ɗo yo yoɓidude ma joddi majje o lannoma lande ɗiɗi ko fi honɗum gollannoɗa lima fa'alta ko honɗum gollannoɗa wa kayfa fa'alta ko honno kadi gollirnoɗa mi gollirno fi Allah mi golliri kayno nenaɗo sallallahu alaihi wasallam makiri noon yo gollire ɗon haray joddini ko hombo jonnay ma ko Allah subhanahu wa ta'ala ko fi honɗum gollannoɗa ko fi yo yimɓe ɓe mantam ko fi tigiti yo ɓe inni miɗo waɗi ɗum ɗo ko fi yo mi coobe ko fi yo mi yiyane ɗum ɗon haray hande kadi ka ɓenɗo coobunoɓe maɓɓe si ɓenɗo no mari ko ɓe yoɓoyeyma ɓenɗo yo yoɓe kono Allah kan o maranama joddi hay hunde ka makko ɗum woni hadis arano hadis ɗiɗaɓon wa an abi sa'idin al-khudri e gama wa sahabajo ɗo radiyallahu anhu yurmede Allah nde woni e makko qala o wi wo kharaja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñande go nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yalti tawi men ƴellitike e amen no wasma sawana joni hara hiɓe jooɗi ka juulirde nelaɗo hino ka nder suudu sahabaɓe hiɓe moɓodiri ɗon noon nelaɗo no yalti tawi ɓe ɗon wono wanuji moɓorɗen ɗo ni ɗen jangude ɗo joni goɗɗo naata tawa en ɗo jon noon tawi ko honɗum wa nahnu tawi meɗen natazakaru almasiha dajjal meɗen yewta fi o gorko aroyeɗo ka akhiru zaman wiyeteɗo masihu dajjal aroyeɗo majjinira yimɓe ɓen jawle e kange e kalisi tawi meɗen yewtude fi oɗo ɗon andi en fo men sen juuli ka tayya sakkitoro sa gadi waɗi tashahhud on ha gayni a waɗi salatul ibrahimiyya on a jangay on du'a hikkiɗo ɗon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maki ado a salminde haray ko ya moolo ɗon Allah e piiji nayyi inna honɗum allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama Allah letta yite dandal lette yite jahannama wa min azabil qabri mi torikema kadi dandan kay lette qabru landanaga wa min fitnatil mahya wal mamat mi torikema kay dandan fitina gurdan e mayde naya ɓunɗum wa min sharri fitnatil masihi dajjal mi torikema kay dandan bone o gorko aroyeɗo wiyeteɗo masihi dajjal yo Allah hon dande en bone makko wata o tawnoyi en déjà ɗo e ɗum yo taw hara o ƴettiti en hoore l'islam joni noon tawi sahabaɓe mbayɓinani nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maka fi o gorko ɗo ɓe inni kadi e moolomo e kala waktu mo wonɗe en juulude on sayi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltiti e maɓɓe tun tawi ɗum fa qala nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki o ala ukhbirukum ene on accata mi yeeto on bima huwa akhwafu alaykum indi komi ɓuri on hulande ko min e diifi on gorko mo wonɗo wole ɗon fi muɗum non hulɓini masihu dajjal yaka no woodi ko hulɓini ɓuri fi kanko nelaɗo ɓayɓe nani ko fi on noon ɓeyni acce mi yeeto min miɗo mari ka wonki an ga komi ɓuri mapanade mofte an ɗen ɓuri on gorko aroyeɗo wiyeteɗo masihu dajjali on acce mi yeeto on mo fa qulna min wi'i komɓe wiɗo min wi'i bala ya rasulallah ko ɗum woni min yeeto men mana on ko ɗum bala o woye yeeto men meɗen fala e yeeto men ko tawata hiɗa hulani men ɓuri bone o wiyeteɗo masihi dajjal fa qala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo ashirku alkhafiyu ko ɗum woni ko sirku suuɗiɗo sirku suuɗiɗon ɗum ɗon hino hulɓini ka Allah ɓuri hombo masihi dajjali jon noon ko honɗum woni oɗo nokku goo yehi har ko asirhul asghar sirku tosokon wandi ɓe fecci sirku on pecce tati ɓe inna oya ko ashirkul akbar sirku njano on ko on ɗon yaltinta goɗɗo ka nder l'islam ɗiɗaɓa on ko ashirkul asghar sirku tosoko on tammo on ko ashirkul khafiya ko ɗum woni sirku suuɗiɗo jon noon ɓe maaki ko hommo woni on sirku suuɗiɗo ɗo wo an yaquma rajulu ko nde gorko immoto daro yusalli hara himo yuulude fa yuzayyina salatuhu ko ɗum woni o cuɗa jolde makko nden o timmina ruku o timmina sujudu o timmina tumanina deƴugol ngol e forme julde makko nden fof hara ko honno woni waɗire ɗum ɗo lima yara nazari rajuli ilayhi sabu ko woni yiwde woɓɓe no jooɗi ka nder juulirde hino darudemo fiyo ɓe inno embakari no wawi julde ko timmi ko ɗo woni sirku suuɗi ɗon o waɗiri honno ko wiyete ko yiingo nelaɗo sa sallam maaki wo ko ɗum ɗo mi ɓuri on hulande e bone e di bone o gorko wiyeteɗo masihu dajjali Allah dande en bone makko yo Allah dande en kadi waɗugol sirku hara ko fiyo yiyane kadi
ɗum ɗo noon hino jaali moƴƴa noon. Misal ngal mi jonnata ngal toujours, si kaari je oɗo ko enen woni jangidude immode jooɗode bimbe kikiɗe, o waɗa ɗo haaju min oɗo ko janngana kuujo an, so wayi ɗo haaju mi yahaari. Ma ɗum ko karmo ko an en woni wadde ɗo haaju, so ɓe waɗi ɗo haaju mi yahaari, mi sikkaɓe weltantona. Yaram fii tigi tigi o yoɓe yi'e, haray wonaari fii Allah, haray gollal ngal wonaari fii Allah. Ko yayaru li wajhillah go'o andi tanela sallallahu maki wo haqqe julɗo e dow julɗo musidɗo makko ko piiji jeego. No tawa e majji wa iza da'aka fa ajibu, so o noddima o invitima e hunde tawata ko dagide, o haray woni wajibi e hoore mako ya notomo. Si tawi ko harmi ala to yara, sabu ɗum ɗo tottugol haqqe o. Amma si tawi ko fiyo yi e mayo yi'ane, haray tigi tigi yaari baraji heɓaki e muɗum few. Joni haray faala e daro ɗon yetto e goya hadis ta inchallah yontere hande. Bismillahir rahmanir rahim. Mi yiltito nde wotere wo khataru riya'i, bone ko woni e waɗirgol yingo, wa annahu no waɗirgol yingo ngon mina shirki, ko jeeya ɗum e shirku. An abi sa'id ibni fadlata, ma ɗum fudlata e fof mo sella, radiyallahu anhu, yurmede nden Allah woni e makko. Qala o wi: sami'tu minani rasulallahi, nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, on mo jamɓe kisiye woni e muɗum, yaqulu hiɓe maka: iza jama Allahu al-awwalina, si Allahu moɓidiroyi aramɓe ɓe, wal akhirina, e sakkitiɓe ɓe, li yawmil qiyamati, wonande ñalande dargal, li yawmin, wonande ñallal, la rayba fihi, ngal sikke wo ala e muɗum. Yunada way nada munadin, oɗon ɓuri ɗum ana nada munadin, nodday noddowo, o wi'a: man kana, kala on laatinoɗo, ashraka, o kafi diino, fi amalin e gollal, amalahu lillahi, ngal o gollal no Allah, ahadan, goto pette o kafidi e muɗum, ɓe inni wo haray fali yatlub, haray yo yaw o ɗaɓɓoya, thawabahu, joddi ngal gollal ɗon, min indi gayrillahi, hara hinaka Allah, Allah kam maranamo joddi. Fa inna Allah, no Allah, aghna, ko kanko woni galo yondiniɗo, ani shuraka'i, e kafidede, ani shirki, ga e kafidede. Ani shuraka'i, ko ɗo ko shuraka, si woni sharika ko ɗum woni ko société. Joni wandi sinnama société ko ɓuyi kon haray ko buy kafi, ma ɗum hayso ko goto jeeyi kono haray mo ƴetti buy golloɓe, haray ɓe kafi ton. Joni noon kanko o yiiɗa kafidede hay e hunde e gollal makko nga, so waɗa e société wonna e hoore makko kanko tuma besonnaki e goɗɗo go. Wo akhrajahu Tirmizi, ko imamu Tirmizi woni ko yaltini hadisa. Wa an Sa'idin al-Khudri, ikama e aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yurmede Allah woni e makko, qala o wi: kharaja alayna, yaltino e amen, tawino men, rasulullahi, nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, on mo jamɓe kisiye woni e mo. Wa nahnu, tawi meɗen, natazakaru almasiha dajjal, meɗen yewta hakkundeji amen fi o gorko wiyeteɗo masihi dajjal. Fa qala, nelaɗo maki sallallahu alayhi wa sallam: ala ukhbirukum, ene on accata mi yeeto on, bima huwa akhwafu alaykum indi, konko mi ɓuri on hulande ka an, edi minal masihi dajjal, edi o gorko wiyeteɗo masihi dajjal. Fa qulna, me wi'i: bala ya rasulallah, yeeto men ko ayyo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Fa qala, nelaɗo maki: wo ashirku alkhafiyu, ko shirku suuɗiɗo. Ko hombo woni on? Wo ko an yaquma moto, yusalli, hara himo juude, fa yuzayyina salatahu, o cuɗa julde makko nden, cuɗugol ngol o labina nde, o fotina nde, lima yara, sabu konko woni yi'ude, min nazari rajuli ilayhi, ko gorko woni e darudemo fi convaincugol mo. ɗon andi waɗino ɗo qissa go ñande go, goɗɗo himo juula, tawi noon ruku makko on hino timmi, darande nden hino laba, sujudu on hino timmi, machallah, peji ɗin fof no timmi. Goɗɗo noon no jooɗi sera to, jaka remarki mo daarimo moƴƴa noon, himo ina machallah, o salmini tun, o yaari hiwrimo, in emma nde julde maɗa wawi timminde ruku e sujudu, hiɗa wawi darade kadi fewta qibla on hara no foti.
ɓay oya mantimo ha jaka oya gaynino weltagol ka nder ɓernde ga tun oyni ndara ɗum ɗo fof ko mi waɗi ɗo miɗo hoorile kadi o yi o miɗo hoorile kadi oya noon ha goɗɗo watama setanade seɗa hoori kono ɓay tun o yi o mantirimoɗa hande kadi oyni ndale miɗo hoorile kadi ko ɗum holli miɗo wakkili honno tawi hande kay gollal ngal boni hande kadi par ce que o weltini oɗa ronki weltingol Allah subahana taala en toriki Allah subahana taala yo Allah ɓeyde moƴƴinande moƴƴina woɗɗintina golleji men ni eko wiyete kon shirku suuɗiɗo wo janowo toso ko wo fo e muɗum yo Allah dande sirkal ngol mum haray yejjitari du an soroɓe allahumma inni a'udhu